Ani cung lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko seh. Bawipa nih in hmang chin ko seh. Atu caan cu thawngṭha chimnak caan si le e ani zong ani he sia van si amin fak ah van neih bik si kan zapi tein kupeng bun sawm hna sih. A hlawn nih khan vun chim pah cang te tampi cu ka chim ti lo e. Anih hi Kentucky lei in Zion Chit Baptist Church e atu lio ah CE director tuan lio mi si. E a cungah kan lawm taktak. E CBCUSA meno kan upa zong si, chungtel zong si timi te kha vun chim ka duh i personal kong cu herh cun mah nih tam deuh chim te la. Pathian bia tu kha kan herh deuh mi sa khan Pathian bia tu tampi kan chimh le kut bengh bu kan vun sawm hlan ah zahan zan zahan zan kan bengh dan te kha kan thiam ti hiam a te voikhat lawng bia pakhat te lawng ka chim cun kan kut kha voikhat te kan vun beng ṭhan to le te ngah ma khai na ready sang te boy ah na ning i doh lo fai lo Bawi. Bawipa. A. Bawipa a. Tha. Bawipa tha. Okay, kan sa ko ning te donghnak bik ah Bawipa tha. Okay, kan na lawm taktak si. Kan caan tampi na pek ca kan na lawm. Eh, a donghnak bik thang taktak in thawngṭha chimtu chimnak ah kan kut kan vun beng ṭhan hna la. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Thangṭhat awk tlak bik mi cu Bawipa lawnglawng si. Bawi pakhat lawnglawng mi cu cu Jesuh Khrih si. Van le vawlei sertu si i cu van le vawlei siseh kan hmuh khawhmi thil siseh kan hmuh khawh lomi thil siseh Bawipa nih Bawipa thawngin Bawipa ca a ser hna. Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzan lei ah sunglawi tukmi Bawipa thawhṭhan ni ah kei zong nanmah he caanṭha ka hmuh lawng si loin Pathian bia in thazaang hrawmṭinak le chimphuannak caanṭha ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei. Caan a ka petu hika hruaitu upa te, pastor, Khrihfa upa hruaitu nan dihlak cungah le Pathian cungah ka lung ai lawm tuk ti kha pakhatnak bik ah van chim ta ka duhmi si. Pathian um hlah sehlaw ka nan hmai ka dir kho ding ka si hnga lo. Pathian zaangfahnak le a velngeihnak a si ti kha van chim ta ka duhmi si. Ka hin Joseph nih ka min van chim cang. Keimah ka min cu Van Nei Bik a si. Kentucky ah ka um. Zion Chin Baptist Church member ka si. Christian Education ah director ka ṭuan piak hna. Tu hi ka phut lo bu in CBC USA Youth Department ah OC upa pakhat ka si. Cu lawng si loin CBC USA Bible Hrilhfiah Committee ah pakhat ka si ve ti kha volunteer ka rianṭuannak te ka voikhatnak a si caah kan van i theih deuhnak hnga ding ah hmailei ah tiah van chim ta ve ka duhmi si. Mah vial kha keimah ka pumpak theihternak introduction ah van si sehlaw cathiang chungah van lut colh ko hna usih. Cathiang kan i ken a si ahcun kan dihlak tein Johan Thawngṭha dal linak zawn kha i ruahṭi dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Johan Thawngṭha dal li relnak 21nak zawn in 24nak tiang kha kan ruah dingmi si lai i tuchun caan kan ngeihmi chungah zeidah i ruahṭi hna usih, thazaang la hna usih tiah sawm kan duhmi hna cu Pathian biak timi hi zeidah a si ti kha sawm kan duhmi hna si. True worship. Zei Pathian kan biak kan ti tikah khin zei khi dah sullam a si, cun zeitindah kan biak lai ti kha tuchun ni caan ah i ruahṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. Ka van rel colh lai 21nak zawn in. Jesuh nih cun a thawh i, Minu, ka chimmi hi zum. Mi nih Pa cu hi tlang ah siseh, Jerusalem ah siseh an biak lo caan a phan lai. Nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi cu kan hngalh, zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a rami a si. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pa nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Mathai ka van rel ṭhan ta lai. Tuni hi December ni khatnak si caah khan Mathai dal hnih relnak pakhatnak zawn ka van rel lai. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ah cun arfi zohthiammi hna kha nichuahlei in Jerusalem ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra. Amah biak awkah cun atu hi kan ra. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar chuahnak kan pekpiak seh. Thla ka van cam ta lai. Hallelujah dawtnak le zaangfahnak he khatmi kan Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah Bawipa na min thangṭha ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nangmah ta si dih ko seh. Bawipa nangmah lawnglawng hi Pathian na si. Nangmah pinah Bawipa Pathian dang an um lo. Bawi vialte hna lakah Bawi bik Pathian na si. Siangpahrang vialte hna lakah siangpahrang na si. Kan nunnak a ngeitu Bawipa nangmah na si. A kan khamhtu Bawipa nangmah na si. A kan tlenhtu Bawipa nangmah na si. Nihin ni ah nangmah thangṭhat kho ding, nangmah an bia kho ding dirhmun kan phakmi zong hi nangmah zaangfahnak le dawtnak a si Bawipa. Ni ni ceu dawhnak kan phakter nangmah vel thawng a si Bawipa na cungah kan lawm tuk. Cu lawng si lo Bawipa na biakinn thiang ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai ṭhan i nangmah thangṭhat dingin nangmah bia ding Bawipa kan nunnak na kan zaangfah ca Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzan lei ah Bawipa rami na fale kan dihlak kan sining kan dirhmun a kan hngaltu Bawipa nangmah na si. Nangmah hmaika hohmanh a zaam khomi kan um lo, ai thup khomi Bawipa kan um lo. Kan herh ning cio ka Pa tuzan na kan chim lai dingmi na bia hmang Bawipa thazaang thar kan pe ṭhan. Hi kan chim lai dingmi na bia thawng ka Pa thazaang thar kan lak i nunnak thar Bawipa kan hmu i kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah ruahchannak a thar kan ngeih khawh nakhnga dingah hi kan chim lai dingmi na bia hi Bawipa nangmah nih thlaw a thar rak kan chuahpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. So tunai kan van relmi Johan thawngṭha chungah khan kan van lut colh ko hna la. So kan van hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih le Samaria minu bia an i ruahnak a si. Hihi a sau ngaimi chapter a si natein zei khi dah an ruah duh bikmi a si hnga ti kan zoh si ahcun biaknak kong an ruahmi si. A hmasa bik ah an ruahmi cu nunnak tinung kong kha an ruah. Nunnak tinung an ruah i cu nunnak tinung nih a kan hmuhsakmi cu Thiang Thlarau a si. Cu pinah an van kal ṭhan i biaknak kong kha an ruah ṭhan. Tikah Jesuh nih timi cu Pathian cu thlarau a si. Cucaah mi zeihmanh nih Pathian nan biak ahcun thlarau le biatak in nan biak la ti. Mah kha Pathian nih a kan fialmi si. Biaknak kan timi paohpaoh hi Bawipa nih a cohlan dihmi an si lo. A ngai ti kan ti si ahcun Genesis in Biathlam tiang kan zoh si ahcun biaknak lawng te si. Le zei bantuk biaknak dah Bawipa nih a cohlan timi kha kan zoh ti te hna la. Biakam hlun chung zongah Pathian nih a cohlan lomi biaknak a tam tuk. Israel mi pawl nih anmah ruah ning paoh in Pathian an biak i Bawipa nih ka fih tiah a timi hna an tam tuk. Nihin Laimi nih Pathian kan biak kan ti ve tik zongah hin Pathian nih khin a cohlang hnga maw cohlang hnga lo timi khi kai ruat peng. Caan tampi kan pek, chawva tampi kan pek, tha le zaang tampi kan pek ko na tein Bawipa nih ka fih a timi a cohlan lomi biaknak hna hi an um sual hnga maw ti hi voi tampi ka ruah lengmang mi si. Hika zongah Jesuh nih ṭha tin timi cu zeitindah Pathian kan biak lai, zei bantuk dah Pathian cu a si ti kha ṭha tein a bia chungah a kan cawnpiak. Le cucu tuchun ni caan ah zohṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. So 21nak in 24nak tiangah hin biak biak timi hi voi sarih bak kan hmuh. Voi sarih bak ai nolh kan hmuh. A biatu timi he kan peh chap a si ahcun voi riat bak ai nolhnak kan hmuh. Cucaah hi Johan thawngṭha dal linak zawn i a timpi hi a muru a hmanthlakpi hi biaknak bak a si ko ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. I Pathian biak kan timi cu Mirang in worship ti kha si ko. Worship ti cu biak tinak kha si. I cu worship timi biafang cu Greek in proskuneo tiah rami biafang si. Cu Greek biafang proskuneo tiah a rami biafang cu a sullam zeidah si ti, ti cu Pathian upat tinak si. Pathian hmaizah tinak si. Pathian kha cawisan, Pathian kha hlorh, Pathian hmaiah khupbil in rak chuah i Pathian hmaiah toidornak he rak rat i Pathian kha a sang bik ah khin hlorh tinak si. Pathian kha cawisan, Pathian kha upat, Pathian kha hmaizahnak pek ti khi worship nih a langhter duhmi cu si. Kan sinak vialte kha Pathian hmaiah ṭhumh. Khupbil nun in Pathian cawisan khi si worship ti sullam cu. Mathai tuna kan relmi te chungah khan a hmanthlak fiang tein Mathai nih a kan cawnpiak. Atuna proskeneo timi biafang kha Mathai pahnih chungah a kan hmanpiak ṭhan. Matthai nih zeitindah a van kan ti tu nai te ah khan Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuah lei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah cun atu hi kan ra ti cu. So nichuah lei ah a rak rami mifim hna nih mifim pathum tiah Baibal ca nih tilo natein laksawng pathum kha kan hmuh caah pathum tiah kan ruah lengmang mi hna kha si. I nichuah lei in an rak ra i zei si Judah siangpahrang a si lai dingmi Jesuh cu Messiah cu khoika dah a um? Amah biak awkah atu hi kan ra ti. Kha hi mifim mi hna nih Jesuh Khrih kha siangpahrang a si ti kha an hngalh. Siangpahrang a si ti an hngalh caah an rak fuh riangmang i a hmai ah an kun i siangpahrang Jesuh Khrih kha an biak. Bawipa hmai ah kun, Pathian kha upatnak pek cawisannak timi ka si. Cucaah langhter ka duhmi cu hika zawn ah pakhatnak bik ah Pathian kan biak kan ti tikah cun kan lungthin vialte kan ṭhumh dih a hau. Kan i phorhlawtnak, kan i cawisannak, kan lungthin a hakmi vialte, kan i uamnak, kha vialte lungput kha kan ṭhumh ta dih lo a si ahcun Pathian kan bia kho lo. Phundang kan chim ṭhan si ahcun mi ngan tukmi nih Bawipa an thangṭhat kho lo. Ai cawisang tukmi, ai uah tukmi, ai seihchiah tukmi nih Pathian an bia kho lo ti kha langhter ka duhmi si. Nangmah nih cun na biak men ko lai nain Bawipa nih a cohlanmi biaknak a si lo. Bawipa kan bia a timi paohpaoh cu kanmah le kanmah a sung kan i pek a hau. We must surrender ourselves. We must deny ourselves. And we will realize that He is the Lord of Lords, the King of Kings. And we will bow down before Him. And then we will give Him praise, glory, and honor. Application a van kal colh hna usih. Hika nihin ni ah Pathian thangṭhat dingah kan rak chuak. Bawipa biak dingah kan rak ra. Zei lungput he dah na rat? Zei lungput he dah ka rat? Na ngan tuk sual maw tuchun ni caan ah? Na lungthin a sang tuk sual maw? Na lungthin a hak tuk sual maw? Nai seihchiah tuk sual maw? Nai uah tuk sual maw? Nangmah le nangmah hi khi Pathian nakin a ngan deuhmi le Pathian um lo zongah zeipaoh ka tuah kho ti bantuk in nangmah fimnak, thiamnak, ṭhawnnak bochan bu he na Pathian biak awkah na rak chuak sual maw ti hi nangmah le nangmah bia e hal ve tiah kan duhmi si. Kha bantuk lungput he kan rat sual a si ahcun ka u le ka nau hna, ka dawtmi ka hawile hna, Bawipa nih a cohlanmi biaknak a si lai lo. Mifim mi hna nih Jesuh Khrih kha siangpahrang a si ti kha an hngalh. Cu tikah a hmaika an kun le an biak. A hmaika an kun le an biak. Cucu kan lungthin vialte ṭhum dih hna u sih. Siangpahrang taktak cu pakhat lawng a um. Cu siangpahrang lawnglawng cu biak awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlakmi kan Bawipa Pathian a si. A hmaika kan rak chuah a si ahcun ahohmanh kan i seihchiah kho lo. Ahohmanh kan lungthin a ngan kho lo. Ahohmanh kan i porhlaw kho lo. Cathiang nih zeitindah ti? Porhlawt a duhmi cu ṭhumh a si la ti. Ai toidormi kha cawisan a si lai ti. Mi zeihmanh mi ngan si nan duh si ahcun nan dihlak sin um a si la ti ma kha Jesuh cawnpiaknak si. Mi ngan si na duh ahcun mi sin um si. Nai porhlawt a si ahcun Pathian nih an thlak zau lai. Bawipa hmai ah ahohmanh kan i phorhlaw kho lo. Bawipa hmai ah ahohmanh kan i cawisang kho lo. Zeicahtiah cawisan awk a tlakmi, thangṭhat awk a tlakmi, hlorh awk, upat awk, dawt awk a tlakmi, cawisan awk a tlakmi cu kan Pathian pakhat lawnglawng a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cun hi Greek biafang proskuneo timi biafang he ai tlak ngaimi Hebrew, Hebrew biafang in kan chim ṭhan si ahcun shakha ti si i cu biafang cu Genesis 42 nak zawn ah khan kan hmuh. Joseph nih cun Egypt ram uktu a si bantukin rawl cu vawleicung mi vialte kha a zorh hna. Cucaah Joseph cu a ule zong a u Joseph a ule zong cu an ra i a hmaiah cun an kun a ti. Salm fung 90 le fung nga a hme paruk. Ra tuah u, kun u sih law bia u sih. A kan sertu Bawipa hmaiah cun kan khuk i bil u sih ti a ṭha kho tuk. Bawipa min thang ṭha kho seh. Joseph le a unau hna nih an zuar si ko lo maw? An zual Egypt ram ah. Sihmanhsehlaw Egypt ram ah Joseph cu mi zei miphun dang lakah Pathian a thei lomi hna lakah Bawipa ṭihzahnak le dinfelnak le toidornak te he khua a sak peng tikah si Bawipa nih a cohlan i Egypt siangpahrang changtu tiangah khan a chiah. An ram ah mangṭam a tlung i a u le nau an rak rat tikah Joseph kha an thei lo. Sihmanhsehlaw Joseph nih keimah hi nan unau ka si ti a van chimh hna hnu ah siangpahrang a si ti an theih cang hnu ah cun zei si an khup an bil le an nau kha an biak bak. A manhmi mang zong si kha mu nan ka biak lai rak ti kha aw. Mah kha Pathian biak kan timi cu si. Pathian biak timi cu Pathian hmai ah khup bil nun, toidor nun, a sung khan. Bawipa kei cu a sung ka khan. Nangmah hi teitu na si. Keimah hi tlak um ka si. Nang cu sertu na si. Kei cu misual ka si. Nang cu a ka khamhtu na si tiah Pathian kha upatnak le hmaizahnak pek kha si ti kha worship he pehtlai in van chim ka duhmi si. Cun van kal ṭhan ko usih law worship, worship timi hi biafang sullam a kan hrilhfiah piakmi cu worship is a rhythm of God revelation and our response in ti. Laiholh in kan chim ṭhan si ahcun Pathian biak cu Pathian aa phuannak le minung lei in lehnak khi si. Pathian ai phuannak le minung lei in lehnak kha tunai kan van chimmi chung zongah Joseph siangpahrang a si kha an hngalh. Pakhat cun mifim hna zong nih khan Jesuh Khrih kha Judah siangpahrang a si ti kha an hngalh. Kha hngalhnak kha revelation kan ti lengmang mi phuannak timi cu si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cun Pathian zong hi amah le mah ai phuangmi Pathian a si. Pathian kan sinah ai phuannak a ruang cu kanmah tein Pathian kan hngal kho lo. Sualnak nih kan khuaruahnak a hrawh dih i kan lungput, kan thil, kan zeizong vialte hi sualnak nih a kan hrawh dih. We are totally depraved. Kha si kha bantuk in a tlaumi tu bantuk in mah duhnak poah a kalmi Pathian kha zeirel loin Pathian hnulei chit in a tlau cuahmah mi nangmah le keimah kha Pathian nih a kan dawt i a kan zaangfah caah amah tein kan lakah ai phuang. Ai phuannak lakah ai dawh bikmi le a ṭha bikmi cu a fapa Jesuh Khrih ah khan ai phuang. Cun a biathiang Baibal ca chung zongah ai phuang ṭhan. Kha ai phuannak kha kan hngalh tikah Pathian respond kan hei pekmi khi worship timi cu si. Zeitindah respond na tuah tuchun ni caan ah? Na nunnak ah Pathian zeitindah ai phuan? Pathian vel hi zeitindah nang respond na tuah ve? Pathian a ṭhatnak, Pathian dawtnak hi zeitindah respond na tuah nihin ni caan ah hin? Kha respond na tuah ning kha Pathian na biak ning cu si. Pathian na nunnak ah ai phuang, ai phuangmi kha zeirel loin na nun hnawh a si ahcun mah kha Pathian na biak ning a si ko. Sihmanhsehlaw Bawipa hi tluk lawmmam ma na ka dawt, hi tluk in misual ka si ko na tiin, hi tluk in ma Bawipa ka cungah na ṭhat, hi tluk lawmmam ma na velngeihnak hi a ngan ko. Hi tluk lawmmam ma Bawipa na ka zaangfah na ti i kha na hngalhnak ruangah khan Pathian hmaiah nifatin te toidornak, Pathian dawtnak, Pathian upat hmaizahnak he na nun a si ahcun mah kha biaknak taktak kan timi cu si. True worship timi Bawipa nih a cohlanmi biaknak cu si. Bawipa min thangṭha ko seh. Roma ngan 12nak zawn ah Paul nih ṭha tein a kan cawnpiakmi si. Kan van rel piak hna lah. Bible ning tein chim khawh kan i zuam lai. Roma ngan 12 a hme pakhat. Cucaah ka u le ka nau hna, Bawipa nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu si ti. Pakhatnak zeidah kan chimh hmasa? Hi tluk in Pathian zaangfahnak a nganmi ruangah hin a ti. Hi tluk in kan cungah Pathian a ṭhat caah hin a ti cu. Roma ngan pakhat in pathumnak tiangah vawleicung minung kan sualnak vialte kha a chim. Palinak in khamhnak kong chim hram van thok i Abraham tahchunhnak van lak, panganak zawn ah Pathian vel, pasarihnak, pariatnak, Pathian ṭhatnak lawng te kha van kan chimh. Pakua pahra hleikhatnak zawn ah Pathian nih a mi Israel phun cungah zumh awk tlak a sinak kha van chimh. Hleihnihnak zawn kan van phan le cucaah Cucaah Pathian zaangfahnak cu a ngan tuk caah hin hi tluk misual kan si ko bu ah Pathian kan cungah a ṭhat tuk caah hin respond nan tuah lai i cu respond nan tuah ning cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin nan i pe la kan ti cu. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu Pathian zaangfahnak cu zeitindah respond kan pek nihin ni ah? A nung in pekchanhmi raithawinak bantuk. Biakam Hlun chin ah raithawinak an rak pek tikah a thimi saram in raithawinak an rak pek. Sihmanhsehlaw nihin ni ah nangmah le keimah cu thlarau ah a thimi si ko hmanh u sih law Pathian nih vel a kan ngeih caah Jesuh Khrih nunnak ah thawhter ṭhan kan si i Jesuh Khrih thawngin nunnak a ngeimi kan si caah cu nunnak thar kan ngeihmi he cun Pathian sinah a nung in pekchanh raithawinak bantukin kan i pek ding kha Bawipa nih kan fialmi si. Jesuh Khrih a ngei lomi paohpaoh cu a thimi kan si. Zeitluk in kan ṭhawn len zongah kan bala a tong i ṭhetṭhu i kan khah zongah Pathian hmai cun mithi kan si. Zeihmanh san kan tlai lo. Mithi mi nih Pathian an bia kho lo, an thangṭhat kho lo. Pathian pennak ah zeihmanh sullam a ngei lomi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ah nunnak thar a ngeimi lawnglawng kha Pathian ca raithawinak a pe khomi, a bia khomi le a thangṭhat khomi kan si. Nifatin te na nunnak ah zeitindah Pathian zaangfahnak respond na tuah? A nungmi raithawinak bantuk in na pe maw? Nangmah le nangmah nai pe maw? Pathian nih a ngai ti kan ti si ahcun kan chawva a dangdang vialte nakin a duh bikmi cu kanmah hi dawh kan si cu. Kanmah bak hi Bawipa nih kan duhmi cu si. Kanmah tlanh awk bak ah hin Bawipa rat cu si. Cucaah cun Pathian biak kan timi cu Pathian revelation, Pathian kan a zaangfahnak, a velngeihnak kan hngalhmi respond kan hei pek ṭhanmi kha Pathian biak kan timi cu si. Van kal thluahmah ko ning law caan karlak ah caan ka hman caah khan worship Pathian biak kan timi le nawlngaihnak timi cu ai ṭhen khomi an si lo. Worship and obedience always go together. Zeitik hmanh ah ṭhen awk ṭha lomi si. Bawipa ka bia ti sullam cu Bawipa nangmah hi ka bawi a ka khamhtu ka siangpahrang na si caah na nawl ka ngaih la ti he ai khatmi si. Pathian a biatu ti sullam cu Bawipa nawl a ngaimi tinak a si. Kan bawi a si ahcun zei si? A nawl kan ngaih ding si ko lo maw? Cun a kan khamhtu kan ti si ahcun nifatin te hi lawmhnak in kar hlang peng dingmi kan si. Kan bawi a si ahcun a nawl ngai hna usih law kan khamhtu a si ahcun thangṭhat hna usih. A cungah lawmhnak bia chim peng hna usih. Cucaah ka zawn hin kan van khawhmi cu worship and obedience always go together. Mathai palinak zawn ah fiang tein kan hmuh kha mu. Satan pa nih tinte Jesuh Khrih kha tukforhnak phun thum a pek kha. Pahnihnak zawn ah cun timi cu na ka biak ahcun a ti. Hi vawlei sunparnak vialte kha na hmu ko lo maw? Minthannak, larnak te hna, vawlei thilri te hna, a hmun lo dingmi thil vialte na hmu ko hna lo maw? Ka hmai ah kun law na ka biak a si ahcun kan pek dih la ti. A ngeih taktak cu Satan pa nih hi vawlei sualnak a tlumi hi system ṭhalo vialte hi Satan pa nih dah a ukmi si cu. Sihmanhsehlaw hi vialte hi Jesuh Khrih a voi hnihnak a rat ṭhan tikah a thar in a kan serpiak ṭhan te lai i cu chungah cun zumtu a mithiang vialte hi kar kan hlang te lai, kan um te lai. Ngaihchiatnak, lungretheihnak, zawtfah damlonak zeihmanh um ti lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucu dawkaw Paul nih chim bantuk in cu Jesuh Khrih a rat ṭhan lai cu ngan ngan ngai ngai kan hngak a ti cu. Cucu zumtu hna nih kan ruahchannak vialte lak a ngan bikmi si. Hi vawlei citizen kan si lo, vancung citizen kan si. Cutikah Satan pa nih timi cu ka hmai ah na kun i na ka biak a si ahcun kan pek dih lai ti. Jesuh nih timi cu na Pathian lawnglawng pei va bia law a rian va ṭuan tiah Cathiang chungah ai ṭial kha tiah Satan pa cu a leh. Jesuh nih a bia lo. Hi tukforhnak voi thum tiang Jesuh nih a teinak hi zei ruang ah dah a tei hnga? Bawipa nawl a ngeih ca pei si cu. Pathian nih rawl lawng nunnak a si lo timi kha pei a nawl a ngeih cu, a zulh cu. Khati a nawl ngeihnak in pei a tei cu kha vialte tukforhnak kha. Hebrew nih tindah kan cawnpiak? Jesuh Khrih kha nangmah le keimah bantuk tein tukforhnak a ing ve ti. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lo. Nawlngeihnak kha a zulh ti. Thih tiang in nawl a ngai. A fak bikmi vailamtah cung thihnak tiang kha ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hi true worshipper taktak cu si. Pathian a biatu taktak, thlarau le biatak in a biatu taktak cu Jesuh Khrih hi si i hi Jesuh Khrih nih hin zeitindah Pathian kan biak lai, zeidah thlarau le biatak in Pathian biak cu a si ti kha Jesuh Khrih nih a kaa in a kan cawnpiak pin ah a nunnak hrimhrim in a kan cawnpiak. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih bantuk in Pathian kan biak a si ahcun Pathian nawl kan ngaih ding kha Cathiang nih fiang tein a kan chimmi si. Pathian kan biak kan ti natein caan tampi cu kanmah duhning in kar kan hlan caan a tam tuk. Bawipa nawl kan ngaih lo caan a tam tuk. Nawlngaihnak le Pathian biak cu ai ṭhen kho lo. Tlanglawng lam bantuk si. A kalṭi pengmi kan nun chung kalṭi peng lai. Pathian biatak le Thiang Thlarau bantuk si. kalṭi pengmi zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi a si. Pathumnak ah chim ṭhan ka duhmi cu Biakam Hlun chungah zeitindah Pathian an rak biak timi te hi van chim ka duhmi si. So Leviticus te hna kan rel tikah kan hmuh lengmangmi cu puan thlam khi kan hmuh lengmang la. Kha puan thlam chungah tlangbawi pawl an lut i raithawinak kan tuah piak tawn. Le hi puan thlam nih hin a tlangpi in a kan cawnpiakmi cu Pathian umnak si. The presence of God. Cuka hmun ah cun Pathian kha an va ton tawn. Cu hmanh cu mi tampi nih ton khawhmi si lo. Tlangbawi tiah Pathian nih a thimmi lawnglawng nih Pathian kha an va ton khawh. Le Johan Thawngṭha dal khat hleilinak zawn ah kan hmuhmi cu bia cu minung ah aa cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hun hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu Pa nih a Fapa ngeihchunte lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si ti. Hika John nih a kan cawnpiakmi cu a hlan lio ah cun a ti Pathian kha puan thlam chung lawngah an rak ton khawh. Cu hmanh ahcun tlangbawi lawng an rak ton khawh. Sihmanhsehlaw nihin kan chan ahcun cu an rak tonmi Pathian cu tisa minung ah ai cang i kan lakah hin khua a rung sa ti cu. Kan lakah khua a rung sa i Calvary vailamtahnak cungah nangmah le keimah kan sualnak in a thi i teinak he nithumnak i a thawh ṭhan hnu ahcun a zumtu vialte hna chungah a um cang nihin ni ahcun kan lakah khua a rung sa lo si loin kan chungah khua a sa cang. Jesuh Khrih thlarau kan chungah um cang. Rom pariat chungah fiangten kan cawnpiak kha mu. Khrih thlarau a ngei lomi cu Pathian ta an si lo ti bak kha. Pathian ta kan sinak hmelchunhnak cu Jesuh Khrih thlarau kan ngeihmi si. Pathian thlarau kan ngeihmi si. Cu thlarau thawng lawng in, cu Jesuh Khrih thawng lawng in Pathian kan biak khawh a si ti kha hi kan van chim ta ka duhmi si. Biakam thar chan ah temple zong cu ṭhiamṭhiam in Jesuh Khrih nih Johan dal hnihnak zawn tin te Jesuh nih cun hi biakinn hi ṭhet u law ni thum chungah ka rak sak ṭhan ko lai tiah a ti hna. Ni thum chungah na sak ṭhan ko hnga ti. Hi biakinn saknak ah hin kum 40 le kum ruk pei an rau a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a chim duhmi cu biakinn a timi cu amah pum kha si ti cu. Temple zong um ti lo, tabernacle timi puan thlam zong um ti lo. Kha vialte kha atu ahcun kaltak a si cang i kha chung i Pathian an rak biakmi Pathian kha atu kan chungah um cang ti kha ka hin van chim ka duhmi si. Cu palinak ah Johan kan van relmi chungah khan van lut cang u sih law Cathiang chungah Johan dal li 21nak zawn ah kan hmuhmi cu Jesuh nih cun a thawh i minu ka chimmi hi zum mi nih pa cu tlang ah siseh Jerusalem ah siseh an biak lo caan kha a phan lai a ti. Pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu Pathian biak kan timi cu hmunhma he ai sai lomi si. Worship is not about location. Biakinn lawng hi Pathian kan biak khawhnak le kan thangṭhat khawhnak hmun a si lo. Hmunhma he ai sai lomi si Pathian biak kan timi cu. Pathian cu thlarau a si. Khoika paoh a ummi van le vawlei hi a sunparnak in a khat a ti Isaiah paruk chungah cun. Cucaah cun khoika paoh ah Pathian a bia khomi, Pathian a thangṭhat peng khomi kha kan si tinak a si. Cun kan van pe rih lai, Laimi tam deuh kan palh tawn tiah ka ruahmi cu Sunday Pathian hi khoika paoh ah worship khawh a si ko ṭungah, Pathian hi khoika paoh ah biak khawh a si ko ṭungah, zeiruangah dah Pathian Sunday zarhpini Pathian kan biak ning le nikarlak i Pathian kan biak ning khi ai den hnga ka ti. Bible cawnpiak ning ahcun zarhkarlak chungah Pathian biak ning le Sunday Pathian biak ning zong ai dan lo ding kha kan cawnpiakmi si. Zarhpini biakinn chungah Pathian ṭihzahnak te he Pathian upatnak te he kan um bantuk te khin zarhkarlak chung zongah Pathian kan biak i amah ṭihzahnak upatnak te he kan nun peng ding khin Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Kan rianṭuannak zongah sianginn kan kainak zongah khoika kan kalnak paoh ah biakinn chung atu kan um bantuk tein um ding khi Bible cawnpiaknak cu si. Hmunhma he ai sai lo. Biakinn chung kan um ah cun nawl kan ngai taktak. Ka mak van tla bak kan si ko. Vancung bak rak tlami kan lo tawn. Kha bantuk tein khoika kan kalnak paoh ah Bawipa nih um hna seh ti hi a kan duhpiakmi a si ti kha van chim ṭhan ka duhmi si. Worship is horizontal and vertical an ti. Pathian biak cu a tung le a phei si ti si. Nangmah le Pathian nan i pehtlaihnak nan i biaknak ah khan pakhat na minung hawi na dawtnak hna, na chawnhnak hna, na pehtlaih hna ning zong kha Pathian biak cu si. Kha ka van chim ṭhan la. Innchungkhar zongah. kan nupi le hmurka ṭha in kan chawnhmi hna zong khi Pathian biak si. Kan vale tangah toidor tein kan um i kan vale he kan i dawt i kan nupi le he kan i dawt i cathlep map tein kar kan hlan khua kan sakmi zong khi Pathian biak si. Bawipa min thangṭha ko seh. Mah kha horizontal kan timi kan minung hawi he kan i pehtlaih ning cu si. Cun khattalei ah Pathian na biak, na upat, na hmaizahmi kha vertical kan timi a tunglei in Pathian biak timi cu si. A tung le phei in a kalmi a si ti kha Bible ca nih fiang tein a kan cawnpiak. Nawlbia pahra zong cu ṭhiamṭhiam si ko cu pakhat in paruk tiang cu Pathian le kanmah karlak a tangmi paoh cu kan minung hawi he pehtlaihnak kha si. Cucaah cun kan mino pawl cu thazaang pek kan duhmi hna cu innchungkhar ah kan nu le kan pa kan upatmi hna, kan hmaizahmi, an nawl kan ngaihmi hna zong khi Pathian biak a si. Hika Sunday ah kan rak ra i worship hla lawng hna kan sakmi, Pathian kan thangṭhatmi lawng khi worship kan timi a si hrimhrim lo ti kha tuzan caan ah hin thazaang pek kan duh hna. Siang kan va kainak zongah zumlotu hna lakah Jesuh Khrih tehte ṭha kan si. Jesuh Khrih nawlngaihnak in Pathian ṭihzahnak te he kan nunmi zong khi Pathian biak si. Kan sayate nawl kan ngaihmi, kan minung hawi kan dawtmi hna zong khi Pathian biak a si ti hi tuchun ni caan ah chim ka duhmi si. Cun worship cu service si fawn. Service si. Tu zong Rom 12 nak zongah kan cawnpiak kha mu. Hi bantuk ai pumpemi rian hi biaknak taktak cu si te. Service ai tel worship ahcun. Cun hi khi worship timi cu zeitindah kan ti John Frame le bang nih cun worship is active a kan ti cu. Chim ding khi tampi um. Worship cu a cawlcangmi si. A cawlcangmi rian a ṭuanmi si. Inn ah kan um peng bu pin Pathian kan bia ti khawh si lo. Hawi dang an pum in an comfort zone kha an chuahtak i biakinn ah Pathian thangṭhat ah an rak rat, Bible study tu an rak rat, choir cawn ah an rak rat i inn ah kanmah pi lawng kan um i Netflix hna kan zoh i ihnak khaan ah innka kan hran kan i kan phone he cung le tang kan kau lengmang bu in Pathian kan bia ti khawh si lo. Na pum hrimhrim bak in na cawlcang i Bawipa ca rian na ṭuanmi kha worship cu si. Bawipa min thangṭha ko seh. Na pum hrimhrim kha cawlcang hau. Worship is active. A worship without active is not worship. It's a false worship. How do you respond the mercies of God? Give your life for Him. Nangmah na pum hrimhrim kha cawlcang tuah. Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a pum dihlak bak in a temtuar i kan khamhnak caah kan tuahpiak bantukin na pum hrimhrim kha tho ve law Bawipa caah ṭang ve cang tuah. Bawipa caah pum ve cang tuah. A nungmi raithawinak bantuk pe cang tuah. Mah kha biaknak taktak a nungmi Pathian nih a cohlanmi biaknak cu si. Ni ah ka voikhatnak sila hohmanh kan thei bak hna lo. Asinain Laimi kan dirhmun cu ai khat dih a tlangpi in rian kan ṭuan, kan van lawi, kan van i kholh, rawl kan van ei, kan paw van khim, kan rianṭuannak kan van ceiciar, TV te kan van kau, Netflix kan van zoh, zoh pah buin Facebook te kan van ṭhu pah. Thlacawnnak ah he Viber ah thawngpang van thanh, thei lo bantuk tein kan um. Facebook ah thawng van thanh, thei lo bantuk tein kan um. Hruaitu te nih phone chawnh zong ah tleih lo. A nung in pekchanhmi raithawinak taktak cu pum hrimhrim na cawlcangmi an si. Na pum hrimhrim kha na thawh a hau. Na cawlcangh hrimhrim ve a hau. Action hrimhrim ai tel hau. Action. Um sawh um bu pin Bawipa ka bia peng kho ti si lo. A um sawh pengmi cu a thimi kan si. Zeihmanh san a tlai lomi kan si. Nihin ni ah mino pawl zong a tha thumi kan tam tuk. Kan tha thu tuk cu. Hihi Pathian biak taktak Bible nih a kan cawnpiakmi a si hrimhrim bak lo. Mino hna hopoh kan si ah kan tha thu ti hna hlah usih. Joshua le a ralkap bantukin a ṭhawmi kan ke le kan kut sap hna usih law ral zia kan tuk lo nihin ni ah. Khrihfa nun cu ral tuk si. Ral a tu lomi nih ral an tei kho lo. An tlu ril peng la, thawh peng an hau peng la, zeitik hmanh ah mi a va thawh kho ve mi si na zuam lo. Thazaang pek hau peng, thlacam ca pe thlacam piak hau peng, inn leng zong ah thla kan cam piak ci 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 pungman ai khat peng. Kanmah te zeitin dah thazaang kan lak ve lai, zeitin dah ka kut le ka ke hi ka ṭhawnter ve lai i Bawipa ca kai pek ve la timi ruah ngei lo. Tuzaan thazaang pe kan duh hna. Kan dawt tuk hna caah hi bantuk bia kan chimhmi hna si. Bible ca nih kan cawnpiakmi cu a sining tein ralṭha tein dawtnak he kan chim ding kha Bawipa nih kan duhpiakmi si. Na nunning nihin ni ah nangmah le nangmah van i ruat ṭhan. Pathian na biak ning hi nai lungsi maw? Nai lungsi maw? Nai lungsi lo si ahcun na na sualnak i ngaichih. Na khuaruahnak thleng. Na kalnak lam khan kir ṭhan. Na zulh cuahmahmi lam kha atu ka chimmi he ai kalh a si ahcun mertak hnulei chi law Bawipa fuh nihin ni caan ah hin a tlai tuk lo. Bawipa vel chungah cun chance a um rih nihin ni caan ah. Ni thar kan hmuh chung paoh cu kan caah chance a um rih. Vawlei caan a dongh rih ṭung lo. Bawipa nih nihin ni thar kan pekmi hi accident in hlah fai kan pek tiah na ruah sual lai. Tinhmi ngei tein dawkaw an phaktermi si hi. Hika biakinn ratmi zong hi tinhmi ngei tein an phaktermi si. Zing i na thaw na van dawpmi te zong khi Bawipa nih tinhmi ngei tein an phaktermi si cu a ruak in a thawhmi kan um cang hi Laimi ah. Atu CBCUSA Viber group khin mithi kan ngeih pawn van tial tawn. Voi hnih ka theih cang hna an thihnak kong ka rel. Minung pakhat cu khoika dak si ka thei lo. Second shift rian a tuanmi si. Rian tuan a hlan te ah ka it ta la ti le a it le a ruak an thawh ko cu te. Cu bantuk ṭhiamṭhiam khoika dak ah ka theih hoi. Kan ih zong ah hin kan thaw dih i tho ti lo in a thi kho dawh kan si cu. Kan no ruangah saupi kan nung la tinak si fawn lo. Mino tete cancer in atu a zawmi a thimi an tam tuk. Ka pa hi kum sarih chung a dam lomi si. A kidney a ṭha lo. Zarhkhat ah voi thum lengmang sekhan ah a kal le ai ṭawl a kal kha khi dialysis ei tuah. Mi tampi nih an zohnak ahcun a kal ṭha lo le a thi cang men la cu an ruah men la cu. Ka pa kum sarih a dam lo chungah ruak voi tam tuk ka hum. Ka dam ka ṭhawng ai timi an thi lengmang ko cu te ka pa ka pa dam lo chungah. Keimah zong motor motor mong kan thiam kan ti zongah motor mong zeitluk kan thiam zongah kan pawngpa a mongh thiam lo si ahcun an kan teh ṭhiamṭhiam ko. Siang ka kai pa motor kai mong hla kai sak le nuam ngai ka kal lio ah truck ne ka hmu lo le lo diam lam thlang ah a ka hlonh la ka teh ko cu te. Kanmah kan kan ralring kan thiam kan hngal ko kan ti zongah a ching ma yue ti kho dong kan si cu. Caan a tlai tuk rih lo nihin ni caan ah hin kan sualnak i ngaihchih hna usih. Bawipa sinah kir ṭhan hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. Cun ka van kal thluahmah ko lai, caan ka van rau tuk ti lai lo. Worship 22 nak zawn ah kan hmuhmi cu nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Nannih Judah mi tu nih kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi kha kan hngalh, zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sin a rami si ti. So Samaria mi pawl mi zeidah an si ti ahcun kahpia an si. David siangpahrang pa chan ah Jerusalem kha a rak lak i Israel khuapi ah a chiah. A fapa thih hnu ah Solomon nih van pen i Israel pennak cu ṭhen hnih ai ṭhen. Chaklei pennak kha Assyria timi nih sal ah a rak tlaih hna i cu a rak tlaih hna hnu ah sal ah a va kalmi Judah mi pawl le Assyria miphun kha cawhburh in khua a sami khati bantuk miphun pahnih fonh in hrinsormi pawl kha Samaria timi pawl cu an si. Miphun cawh lawng hmanh si loin an biaknak zong kha an i cawh. Pakhat pahnihnak ah cun Samaria mi pawl nih hin kan Bible ca hi a ning pin an cohlang lo. Judah mi nih cun an cohlan ko Biakam Hlun hi, asinatein Samaria mi nih cun Mirang in the Pentateuch kan ti i Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hi cauk panga lawng hi Samaria miphun nih Pathian bia tiah an cohlanmi si. Cucaah cun an Pathian hngalhnak hi a hmaan lo. Pathian an hngal lo. Kha hngalh lo bupi in Gerizim tlang cungah Pathian kha biaknak an rak pek lengmang ve cu. Cucaah cun Pathian biak kan timi cu Pathian hngalhnak ah ai bunhmi si. Kan biakmi Pathian cu kan hngalh hrimhrim a hau. Samaria mi pawl bantuk kan si awk a si lo. Kan biakmi Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si ti hi Bible ai phuan ning tein kan hngalh hrimhrim awk a si ti hi Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Kan Pathian zeitluk in dah kan hngalh? Cu Pathian kan hngalh khawh nakhnga dingah Pathian bia tampin kan chim phuan a hau. Pathian biatak tampin kan theih a hau. Bible study voi tampi kan tuah a hau. Bible ca tampi kan rel kan theih i cu kan theih deuhdeuh paoh ah kan theih ning hoih in amah duh ning in Pathian kan biak khawh, Pathian kan thangṭhat khawh ti kha hika hin van langhter ka duhmi si. Israel miphun pawl Biakam Hlun chungah zei bantuk caan ah dah an tlau tawn, an rawh tawn kan ti si ahcun Pathian an hngalh lo caan le Pathian biatak hnulei an chit caan paoh ah Israel miphun hi sal ah an tang i an rawkral tawn. Hosea ngan pali hme paruknak zawn ah timi cu ka mi hna nih keimah an ka hngalh lo ruangah an rawk a ti. Pathian hngalh lo cu nun rawhnak si. Pathian hngalh lo cu nun rawhnak si. Pathian a hngal lomi Khrihfabu an rawk. An thi cuahmah nihin ni ah. Pathian a hngal lomi nun ai rawk lai. Pathian a hngal lomi innchungkhar ai rawk lai. Israel mi chung an tuanbia nih fiang tein kan cawnpiak ko cu teh. Zeitluk in dah Pathian na hngalh nihin ni caan ah? Na hngalhmi Pathian hi caan van ṭial ti usih law zeitluk in dah kan ṭial khawh hnga? Pathian miphun kan i ti, Pathian nih thim miphun kan i ti natein Pathian hngalhnak lei ah ṭhan kan i tim tawn lo. Kan hngalhmi Pathian zong a tlawm tuk fawn kan hngalhnak. Pathian biatak tampi in kan hngalh a hau. Roma ngan pakhat 25 nak zawn ah cun Pathian kong i biatak kha li ah an thlen a ti. Cu hnu ah zeidah cang ti ahcun sertu kha bia loin sermi thil tu kha an biak a ti cu. Pathian biatak kha li ah an thlen a ti. Phun kan ṭhan si ahcun Bible nakin thil dangdang hngalh kan duh caan paoh ah khin Pathian hngalhnak lei ah kan rak ṭumchuk tinak cu si cu. Bible ca hi kan tlaihchan a hau. Pathian biatak hi kan duh ding, kan tlaihchan ding a si. Nihin America kum khat ah Khrihfabu thimi an zoh hna i thong sarih hrawnghrang dawh an si cu. Nihin ni ah hi biakinn ṭha ṭha hna an rak sak lio ah hin an rak i nuam taktak ve cu meeting an rak tuah he tiah atu Laimi kanmah bantuk hin thatho taktak in dawk an rak sak ve mi biakinn pawl an si cu. Sihmanhsehlaw Pathian biatak an kaltak hnu ahcun zeidah cang? Duhsah tete in an thi thluahmah ko cu teh. Nihin kan nih mipem Laimi zong Pathian biatak zei ah kan rel lo i kan i duhter thulh lo ahcun kan rau la lo. Duhsah tete in kan thi cuahmah ve la. Cucaah cun thawngṭha kan chim tuk zongah pastor evangelist zei bantuk kan si hmanh ah thawngṭha chim caan a si ahcun Pathian biatak bak chim hna usih. Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin kan thawngṭha ah Bawipa biatak nakin development kong tam tuk, lamcawhnak kong hna to kan sermon cu thingkung cinnak kong te hna dum tuah herhnak kong te hna Bible ca kan rel le Bible ca kan relmi kha conclusion tuahnak ah kan hman. Zeitindah Pathian hngalhnak cun kan ṭhan khawh ti lai? Zeitindah Pathian biatak cu kan hngalh khawh ti lai? Pathian biatak kan chungah um lo ahcun zeitindah Thiang Thlarau cu rian ṭuan khawh lai? Kan chimmi Pathian biatak ning in pei Thiang Thlarau nih rian a ṭuan cu. Thiang Thlarau rian ṭuannak caah hriamnam a ṭha bikmi cu Pathian biatak si. Pathian biatak chimphuannak paoh ah revival a tlung zungzal. Cacun Pathian biatak chim hna usih. Hika pulpit cung hi Pathian biatak chimnak ah hram ko seh. Bible ca kan kau tikah Pathian biatak bak kan chim hna lai. Hi bang in Bawipa nih a ti tiah Pathian mithiang hna kha kan chimh hna la. Kanmah kan ruahnak in Bawipa nih zeidah a chim ti kha an theih a herh deuhmi si. Bawipa nih zeidah nawl kan pek ti kha herh deuhmi si. Exodus 32 nan zulh lai tiah ka timi hna lam cu khulrang in an kaltak i sui cawfa kha an i ser i cucu an biak raithawinak kha an pek a ti. Israel mi vialte nih Moses tlang cung i a va kai lio ah ni 40 le zan 40 Pathian he bia an va i ruah lio ah a kan hruaitu um ti lo an ti i anmah tein sui cawfa kha an biak le an ser le an biak cu. Pathian kan kaltak paoh ah khin Pathian biatak zei ah kan rel lo paoh ah khin siasal a biami kan rak si kho. Kanmah le kanmah kan i bia kho. Kanmah le kanmah kan i bia kho. So van kal thluahmah ko usih law 22nak ṭhiamṭhiam ah nannih Samaria mi nih cun nan biakmi kha nan hngal taktak lo. Kannih Judah mi tu nih cun kan biakmi kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sin rami si ti. Khamhnak kan timi le luatnak kan timi hi ai ṭhen khomi an si lo. Khamh ka si ti sullam cu a luatmi ka si ti he ai khat. Sualnak in kan luat, hi vawlei le a chung thilri he kan luat fawn. Kan luat taktak a si ahcun, khamh kan taktak kan si ahcun a luatmi dawh kan si cu duhdim nunnak a ngeimi kan si. Hi vawlei sual ṭhawnnak in kan luat. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a chim bantuk in nanmah bawmtu ah Thiang Thlarau kan pek hna lai kan ti i khamh kan si bak in khamh kan sinak tehte ah Thiang Thlarau pek kan si i cu Thiang Thlarau nih cun sualnak kha sual a si ti lawng hmanh hngalhter loin cu sualnak cu tei khawhnak ṭhawnnak kan pek, luatnak a kan pek. Bawipa min thangṭha ko seh. Nihin ni ah khamhmi na si bak ahcun a luat taktakmi zong na si. Na luat maw nihin ni ah? Duhdim nunnak na ngei maw? Hnangamnak na ngei maw? Lawmhnak na ngei maw ti hi hal kan duhmi hna si. Cathiang nih timi cu ka van kal colh lai 24nak zawn kan phan cang ka van donghter lai. Pathian cu thlarau a si ti. Chim duhmi cu hmuh khawh lomi, tongh khawh lomi si. Pathian kan i ser kho lo kanmah tein. Hmuh khawh lomi, tongh khawh lomi si. Spiritual being si Pathian cu. Pathian cu thlarau a si caah hin mi zeihmanh nih biak nan duh si ahcun thlarau le biatak in nan biak la ti. Hi thlarau hi Bible hrilhfiah pawl an chim ning phun hnih a um. Pakhatnak ah a chimmi a hmaan a si komi cu Pathian nih minung a kan ser tikah thlarau in a kan ser chih, taksa in a kan ser chih. Hi kan taksa pum a thih hnu ah kan thlarau um, cu kan thlarau cu a thi kho lomi si. Vawlei ah kan chuah cang hnu paoh ahcun a zungzal in kan nung la. Kha. Vawlei ah kan rak chuah phot cang hnu ahcun a zungzal in kan nung lai. Khoika zawn dah kan nun lai? Lam pahnih um. Jesuh Khrih ka khamhtu le ka bawi tiah a cohlangmi cu vancung khua a zungzal in zungzal tiang kan nung lai i Bawipa he kan umṭi lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngṭha biatak kha zei ah rel lo i kan lungthin a ngan peng i thawngṭha biatak zei ah kan rel lo i kan sual dah kan ngaihchih duh lo i Jesuh Khrih kan khamhtu le kan bawi kan cohlan duh lo a si ahcun zungzal in hell ram ah kan kal lai. Cuka hmun ah cun kan nung la, thlarau lei in kan thi natein a zungzal in kan va nung la. Vancung khua ah lawmhnak le daihnak hi kan nunnak nih kan teh lai bantuk te khin hell ram zongah fahnak le temtuarnak hi kan in ve la cu. Cu chungin chanhchuah dingah dakaw nihin ni ah Jesuh Khrih a ratmi si cu. Cucaah cun vawlei ah kan i sem phot hnu ahcun a zungzal in kan nung la. A chingmayue kan thi kho kan ti hna kha ka dawtmi kulik nau hna. Khamh hnangamnak na ngei maw? Lawmhnak na ngei maw? Na khamhnak nei fian cia lo, hnangamnak na ngeih bak lo si ahcun nan pastor te rak leng hna u. Nan pastor te phone rak chawn hna u. Rian zong off ko u. Khamhmi si hmasat hna u si ti hi kan duh piakmi hna si. Jesuh Khrih a ngeimi si hmasat hna u si ti sawm kan duhmi hna si. Jesuh Khrih kan ngeih hnu lawnglawng ah nun santlai kan si. Jesuh Khrih kan ngeih hnu lawnglawng ah chuahchan a ngeimi kan si ni ni caan ah hin. Cun Jesuh Khrih loin Pathian biak khawh a si lo. Zeicahtiah nangmah le keimah cu kan sualnak ruangah thlarau lei ah a thimi kan si i cu thlarau lei ah a thimi nangmah le keimah cu Jesuh Khrih ah nunnak pek ṭhanmi kan si. Cu nunnak thar he lawnglawng Pathian biak khawh si. Phundang kan si ahcun thlarau in Pathian biak ti sullam cu lenglei si loin chunglei kanmah inner spirit in Pathian kan biakmi kha a va si pinah Jesuh Khrih kan ngeih buin Pathian kan thangṭhatmi kha si. Pathian kan biakmi kha si. Thlarau ah a thimi a thimi nih Pathian thangṭhat kho lo. Cu a thimi thlarau cu Jesuh Khrih thawng nunnak kan ngeih ṭhan caah cu nunnak thar he Pathian kan biak ding kan thangṭhat ding kha Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Cun Jesuh Khrih na ngei maw nihin ni ah? Na khamhnak hi nai fiang taktak maw? Hnangamnak, lawmhnak na ngei taktak maw ti hi thazaang pek kan duh hna. Rom ngan pahra hlei thumnak zawn ah timi cu Bawipa min a aumi paohpaoh cu khamh an si la ti. Na lungchung te nin ni ah Jesuh Khrih min rak au. Bawipa rak ka khamh ko rak ti. Cucaah cun cun pahnihnak ah vawlei sualnak partlan in kar a hlangmi na si si ahcun na sualnak i ngaichih, repent, repent. Na sualnak i ngaichih law Jesuh Khrih sinah kir tu bak ah hin thaizing te hlah, kiptu te hlah, crusade kan ngeih tikah khin te hlah, camp a um tikah te hlah, atu bak ah hin Jesuh Khrih hi na khamhtu le na bawi ah cohlang. An khamh lai, zungzal nunnak an pek lai. Khamh khotu Jesuh Khrih lawnglawng si. Khamh a herhmi lawng te kan si. Na sualnak i ngaichih. Jesuh Khrih na khamhtu le na bawi ah atu bak ah hin zum. Zeitluk in kan ngan kan ṭhawn kan ti zongah kan ruak he thawh khawh kan si. Zeitluk in kan ṭhawng kan ngan kan ti zongah chungtlik ek hnan thi khomi kan si. Zeihmanh kan si lo minung cu. Kan nunnak caan zeihmanh chim khawhmi kan si lo. A chingmai yoi a thi khomi kan si. Hi caan ṭha kan ngeih lio, kan nun kan dam lio te ah hin Jesuh Khrih hi kan khamhtu le kan bawi cohlang ko hna usih. Kan sualnak hi mertak hna usih, hnulei chit hna usih law Jesuh Khrih sinah kir ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. A donghnak bik ah Pathian cu biatak in nan biak la kan ti. Biatak in. The truth phundang kan si Jesuh nih John 14 paruknak zawn ah keimah hi lam le biatak le nunnak ka si ti Jesuh Khrih loin Pathian biak khawh si lo kan ti cang. Pahnihnak zawn ah zeidah kan cawnpiak duhmi si ṭhan ti si ahcun Bible nih a kan fial ning tein Pathian kan biakmi lawng khi Bawipa nih a cohlanmi si. Bible nih hiti ning tein a kan chimh ning tein nihin ni ah zeitluk in dah Pathian kan biaknak ah hin Bible he ai kalh sual maw ti hi kan check tawn. Kanmah serem ning paoh hna in Pathian kan bia sual maw? Kanmah serem ning paoh in Khrihfabu hna kan hruai sual maw? Meeting kan tuah tikah voi zeizat dah Bible kan chirchanh? Kumpi kum khat chung cawlcanghnak kan ngei la kan ti tikah Bible zeitluk in dah kan chirchanh? Bawipa nih a kan fial lomi kan tuahmi tam tuk cu. Khrihfabu budget hi Bawipa nih a kan fial lomi a kalmi a tam tuk. Mi nih an tuah ve ko ti phunphai in kan tuahmi zong a tam tuk. Zakhat ah 80 cu ka chim ngam bak laimi kan cawlcanghnak hi Bible nih direct comment a kan tuah lomi a tam tuk. Bible nih zeidah kan fial, Bawipa nih zeidah kan duhpiak ti kha Cathiang chungah ṭha tein kan zoh ṭhan i cu a kan fial ning te cun Pathian kan biak, Pathian rian kan ṭuan ding hi Bawipa nih kan duhpiakmi si ni ni caan ah. Bawipa biatak ah kir ṭhan hna usih. Bible ah kir ṭhan hna usih. Hi Pathian biatak dah ti ko lo ahcun nangmah le keimah nih ruahchannak zeihmanh kan ngei lo. Kan thi la zeitindah kan nguh lai ka cu ka chim kho bak lo. Sihmanhsehlaw Pathian biatak zei ah kan rel lo si ahcun America Laimi hi ka cu sau kan nguh hrimhrim lai lo. Kan nguh hrimhrim lai lo. Deuteronomy cauk kan rel a si ahcun Israel miphun pawl Kanaan ram chung an lut cang la. Pathian thei lomi an tam tuk, miphun dang an tam tuk, Pathian zei ah rel lomi miphun dang an tam tuk. Cu lak ahcun Pathian nih biakam hna a lut ding an si. Cu tikah Pathian nih zeidah chimh hna? Hi ka phung bia hi nan kaltak lai lo. Nan fale kha nan cawnpiak hna lai. Inn nan cawnpiak hna lai, nan ei zongah, nan ṭhut zongah, inn i nan kal zongah, khoika nan kalnak poah nan cawnpiak peng hna la. An hmuh hngan te ah hin vam ah nan tarpiak hna la, an cal ah nan ṭemchih hna lai, an kut ah nan ṭial hna la ti dawh si cu. Pathian biatak zei ah kan rel lo a si ahcun ruahchan ding nangmah le keimah nih kan ngei lo. Mathai Luke a ngan paruk chungah foundation pahnih kan hmuh. Jesuh nih timi cu Pathian biatak cu lungpi bantuk a si ti. Pathian biatak cungah foundation a thlami cu thlichia a hrang tilet a tho sihmanhsehlaw fek tein a dir ti. Sihmanhsehlaw Pathian biatak zei ah a rel lomi cu mihrut bantuk a si ti. Thase cungah a inn kha a sak i thlichia a hrang tilet a tho i a pur dih e, a ziam dih e ti. Khoika dah foundation kan thlak? Na nunnak hi khoika dah foundation na thlak? Kan Khrihfabu hi khoika dah foundation kan thlak? Kan leadership hi khoika dah foundation kan thlak? Pathian biatak ah sram ko seh. Pathian kan biaknak zong hi Pathian biatak ah foundation thla ko hna usih. Hi lawng lawng hi nangmah le keimah nih ruahchannak kan ngeihmi si ti kha hi kan van chim ka duhmi si. Pathian biak kan timi hi a kau tukmi si. Chim ning zong tampi um. Tu hi camhai pakua hrawng bak ka noh hi si le velo hrawnghrang panga hrawnghrang tiang lawng ka van kal kho. E ka siaherhmi tete lawng kan van in chimh hna. Siaherhnak zawn ruahnak he tuchun ah kan chim kan phuan khawhmi Pathian biatak kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.